leit in wite ding op 'e wei. Ja, ja, goed zo. It is ús, ús nije projekt eigentlik in bytsje. Ja. Harkema. Ja, Harkema. In bytsje netsjes hâlde. Ja. En, en meitsje der in bytsje in bende fan hjir yn Harkema? No, dat, dat dogge se hjir wol, hear. Ja? Ja, wol. Tink it wol. Wat hast dêr? Ik ha hjir in mûlekapke. Fynst dy faak? Ja, hiel faak. Hjir yn, hjir yn Harkema is der, binne toch gewoane skroffe skandalen. Is dat sa? Ja, it binne gewoan hangjeugd dy't rommel hjir delgoait en se tinke no dat it, dat is de prullebak. En tinke se net by nei fan we dogge it netsjes. En fynst it leuk? Ja, de earste kear foar my. Oké. En hoe pakst it oan? Wat dochst allegear? No mei gripe pakst it op en dan yn de pûde. En makkest sels wolris rotsoai op strjitte? Nee. Nee? Noait. Ik let altijd op alles, op alle kleine dingetjes die je hier zo ziet. Want eh, ja, ik ben heel punctueel in mijn werk. Gewoon, ik, ik, hou, ik ben heel precies. Ik, eh, ik ben natuurlijk autistisch. En ja, ik vind gewoon, ja, ik hou, ik hou van dat het precies is. Dat is gewoon, dat zit gewoon in me. Het is mijn hobby en uh, ik doe dat heel vaak. Ik vind het ook leuk. Want dat wie eigentlik dyn idee, toch? Ja. Om, uh, hoe, hoe is dat gien? Ik weet niet. Ik uh, zie altijd rommel bij mij in de straat. En dan sommigen doen het niet opruimen en ik wel. Ik vind het ook um, verslavend. Oh ja? Ja. Bist altyd oan it opromjen? Ja. Ik heb uh, thuis een uh, ander soort knijper gekregen. En ik heb ook zo'n een, maar dan zit er zo'n... Hier zit er dan een touw omheen en dan kan je zo om je heen doen. En dan bist ek aan, aan it poetsen en himmeljen? Uh, ja, aan het, uh, in het Fries heet het opromjen. Opromjen, ja. Nou ja, ook heel veel van die kleine plasticjes, die zie je hier ook heel veel. Van de, en dat, dat valt de meeste mensen valt dat niet op. Maar ja, dat, ik, ik, ik zie het overal. Do hast each foar detail? Ja, ik heb absoluut oog voor detail. Dat, uh, ja, ja, ik, ik hou gewoon van per, ja, perfect, perfect. Dat heeft toch ook wel een bepaalde schoonheid. ja. ja, ik vind het gewoon mooi. Ja, foar de minsken ha ik in tip. Uh, alles uh, watst uh, kwyt wolst en wat fuortgoaie moatst, dat moatst yn de prullenbak dwaan. En sa net krije je in bekeuring.